Rádio Cidade, sempre ku bo na primeiro lugar. E hoje tem minha convidada ali, Nitri, ele que vai falar um bocadinho sobre seu mais recente trabalho que chama Mulher Catarepa. E já está ali no estúdio comigo. Bom dia, não, boa tarde, né, Nitri? Boa Tudo tarde, bom? né? Tudo direito? Tá tudo direito. Vida mal que bem, campeão? Sou direito, graças a Deus, né? Sou calor ali Né? na terra, mate, sabe? Calor tem massa, tudo coisa, não aguenta. Amor. Ah, e uma hora que você estaria ali na Cabo Verde? Tive de ser cool, por acaso tive de ser tio corrido, né? Mas tive de correr direito, não, não beli mesmo mais meu trabalho, mas tive de vá direito, tive de aproveitar também. E, então que trazer o Cabo Verde é trabalho? Vou bem a trabalho, Graças né? a Deus! Tudo pago! Né? Normalmente pessoas nesse tempo ali também mais é na é pra É, férias. é, gasta dinheiro, né? Não. Vou bem de dinheiro. Ai, ai! Tô direito. Que é que é bom, que é que é bom. E, bom, voltando aos tempos, se, mora que surge esse nome, Nitri. Nitri. Sim, o nome é Cíntia, né? Yeah, Cíntia. Ah, Cíntia, ok. Uhum, ok, tu gente chama ok. Cíntia também, porque italiano e tal lá. Né. Mas na música é Nitri, né? Surgiu tipo na época de liceu, por exemplo, mesmo pessoa que gostava bué de cenas de adrenalina e tudo mais, né? Então de vendo palavra nitroglicerina, então. Adeus. Tu gente quando se sente a rir logo à primeira. Ele veio de palavra nitroglicerina, depois agora, vamos dizer, tenho que virar essa palavra ali de meu. Um vai a dizer, ok. Mas nem que me tiver de meu, então me trato tudo que ele parte. Glicerina, um chá nitri, um pôr um Y, dizer, ok, esse é mim. That's me. Foi mais ou menos assim. E ele pega, desde o liceu, ele pega também, mas ok. Why Fica com not? aquele nominho Nitri, né? Sempre, e agora é para sempre. Qual que pessoa se chama mais show, mais show, Cíntia ou Nitri? Ah, impressionante que agora tenhas amigos, ah, tinhas amigas chamam só Cíntia, agora ah, tenhas amigos que te chamam Nitri, porque acho que eles começaram cada vez a te interiorizar e eles Yeah. começaram a toiar-me, yeah. E ali para o Nitri, Nitri, yeah. Mas é interessante, minhas pais chamavam Cíntia. Né? E falando em paz, música boa na casa? Não, assim, não, Manico, por exemplo, a pai sempre gosta de tocar, né? Toca violão. Yeah. E ele estava a querer sempre ensinar, mas tipo, eu vou ser como bem menino, às vezes vou ter que estar teimosia e era, me era tio nervosinha, então não acabava por querer aprender. Ah, mas foi uma coisa mesmo bem dentro de mim. Pode ser que lá atrás também pode ter, nunca nem saber, né? Mas ele bem cheio de mim e de influências também, pessoas que me estavam rodeando na, na liceu e tudo mais, então acho que foi mais ou menos isso. Então na família que tem músicos. Uma pessoa não assim, pode como falar, né? dizes, é que conhecido, Yeah. nada, tem. Então aí surge paixão de boa para boa. De mim para mim. que é que é bom. E qual que é a boa referência? Quando tu começa na música, tem algum alguém que te inspirou? Algo do tipo? Epá, assim? epá, me tive tcheu, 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 pessoas que me estavam a ouvir, né? Principalmente o que é que inspira mais eu realmente foi a mulher. Um ouvi tcheu, tcheu damas, por acaso é que te canta em português. Acho que era pessoal de Angola, pessoal de Brasil. E depois também teve nos Estados Unidos algumas influências também, é que como te interessei, me dizer, yeah, nunca te, na Cabo Verde, naquela altura lá como tinha, ainda que tinha tão da mulher assim, dentro da minha comunidade, como estava a lembrar o que a pessoa está a falar. Vamos dizer, "Ei, por que que não? Por que não?" Alguma coisa diferente, né? Porque tem que seguir padrão. Mas foi mesmo assim de vera, depois vamos dizer, ok. Aí começou a falar com uns amigas de meu e me dizer, não devia criar um grupo de só mulheres na rap. Na rap. E tem uns amigos meus que nem que estava a rapar. Então, e dizer, não fazer acontecer. E foi mais ou menos assim que começou. E você teve alguma dificuldade quando tu começa na canta rap? Se não tive dificuldade assim na canta rap ou Em na geral, meio? Em geral. Não, acho que Público. aceitação, tipo isso. Aham. Não, por acaso, a única coisa que notou é que pessoas ainda estavam tendo que ser assim, boa que escreves? Tipo, é aquela pergunta que mais és fazendo. Yeah. Fui boa que escrever ou algum outro pessoa que escreveu? Ele sempre foi aquela pergunta que está fazendo. Então estava a ficar surpreso quando dizer, não, foi mim que fazer, ele tinha autoria. Então, mais foi aquela, porque a aceitação público realmente acolheu-me de uma forma que nunca está a esperar. Yeah. Por impacto é que tive, mané, pessoas de lugares como vai, mesmo tendo só um freestyle, um vá para lugares, por exemplo, pessoas já tinha teu anos de lutar para vai e nunca os consegui. E o meu chega me deu, ok, esse tem impacto e o facto de você ser a mulher, isto te dá um brilho, assim, Yeah. aquele, um cozinha assim diferente, né? Acho que foi, e foi bem acolhido, nunca tem o que é que reclamar nesse sentido ali. Então nunca tem nenhuma dificuldade em ser rapper, mulher? Ah, isso é outra história. Isso é outra história. Duas perguntas diferentes. Tem, tem. Tem uma certa discriminação, né? Tem, tem. Tem, tem. Nunca seria hipocrisia, nunca dizer que não, né? Tem, porque pessoas sempre te exigem teu de boa, né? Tendo em conta que o mulher e ele é teu dominante, né? Para homens. Então o que acaba por acontecer é que esta dizer, ah, deve ser, ele nem é bom ainda, ainda tem que fazer isso, ou ele tem que ele tentar mostrar corpo, ou isso que é preciso sair, but ainda nem, não tem aquela coisa assim na nossa sociedade. E às vezes mesmo vou no estúdio, como é cheio, às vezes homens que estão lá, o que as dificuldades que me tinha, por exemplo, se me tem um tipo de letra, né? Me te vai gravar no estúdio, se ela é uma letra que supostamente público te dizer, pessoas estão aqui um cozinha chocante, dizem, ah, vou devia ter cuidado, não é isso, mais aquilo, acho que eu estou ser livre. Mas graças Você a Deus. Controlou a palavra que está falando, né? Porque vou a mulher. Yeah. Como tem que seguir padrão de rap. Te choca, yeah, te choca. Então, mais ou menos, acho que é naquele sentido lá, assim, que um é que se nunca impor, não estava para uma linha que supostamente nem nunca dá expressar de forma como queria. Mas graças a Deus mesmo sou cheio livre e não consegui lidar com aquela situação lá tranquilo dentro do estúdio. E acho que hoje rap como algo tipo tem feminino e masculino, né? Porque é comum. Sim, mesmo estou comum, embora me tem saber tem gente que te fazer aquela distinção rap feminino, rap e rap masculino, mas mim que estou mim é rap. Porque a mim quando me tu vi um homem ou uma mulher, me gostei daquela música, aquela mensagem que te chega a mim, não supostamente não vou só ser feminino ou masculino. Yeah. É basta lhe tocar-me, então nunca te pensar daquela forma assim. E já você chega a sofrer algum preconceito? Ou nem por isso? Só você chega e falou, para porque tá canto outro estilo e tal, rap. Yeah, esse fome. Yeah. Aquela assim é uma pergunta que a gente eu ainda mais aquela assim mais para quando é pessoal mais assim que naquela camada de jovem é que te perguntam, ah, porque que boca te fazer um estilo mais mais feminino, mais feminino, ou vou-te cantar alguma coisa que público te daria mais rápido, ou seja, ainda tem aquele, isto tem aquela mentalidade que ainda rap ainda não coisa que poder tendo em conta, por exemplo, não de, de forma como pensei, público com querer atingir é diferente. Yeah. Se não tu vi tudo, se nós gostar de estilo de rap, né? Não, a pessoa tem que fazer aquilo que gosta. Não, e não só pode. É, dá, eu já aceito. Tem que deixar a pessoa sabe, mas a mulher tem que fazer rap, né? Claro, a mim, tá na ele. Não quer dizer que nunca te fazer outra coisa, que nunca pode fazer outra coisa, nem isso, mas a mim nunca querer fazer outra coisa, que é para poder ter fama, chamamos assim, para me ter audiência, para depois agora para me virar para rap. Não, mim se me é um rapper, apesar de me dizer, me é artista, vou te entender, mas meu estilo como te cantar é rap, não quer dizer que nunca poder cantar outro estilo. Yeah, e tem artistas mais que tá fazendo assim, cada canta nessa zona de conforto. That's canta not my type. É caminho. Com o público. Com, é caminho. Minha de poder, é para a minha personalidade. Minha de poder fingir uma coisa que é para poder agradar os outros, né? Porque tá sentindo bem e não. Outros estão sentindo bem, é bom não. Sim, para ficar lá de cantar uma música. Ah, agora menina palco, não vai ficar lá que Não, é para mim. Nem tem que ser à vontade. É. E falando nisso, o recente single, não pode fazer single, né? Uhum. Pode falar assim. Para que o nome Flávio Mulher que repa. É porque não, foi uma altura que a pessoa, me tinha passado para a fase de. Me tive grávida, era quando, após minha gravidez, né? Quando tive minha bebê, que tinha o jantar a dizer-me assim: agora vou ter filho, vou ter uma um pessoa mais calma, vou ter outra preocupação, então provavelmente vou ter de fazer um rap mais assim. Agora vou ter mais fofa. E um bom ficar a dizer, mesmo se pergunta assim, próprio, falar de mulher que te repa, só para modo que te, maneira de dizer, só para modo que te, ele tem filho agora, ele tem que mudar a sua maneira de ser, ou seja, bota ter um filho, bota parar de ser bom. Então, dizer, não, não queria impor nas meio e mostrar que não, o facto da mulher, por exemplo, mil e tal coisa, nada disso que tem que mudar a sua personalidade. O facto de me ter filho agora, nunca poder repar, porque te é não boa imagem para mãe. Então aquela coisa ali sem ficar mexeu na cabeça. Então dizer, ok, tens uma música própria. Falar de mulher que te repa. E, e sima kes ki sta fla, dipôs es ta ben pergunta di undi ki surji paixão pa múzika. Bo si bu ka dexa bu fidju toma konhisimentu di di bu stilu di múzika, É mesmu a si sério. bu fidju ben da, tipo, ben kanta na futuru, modi ki bu ta pergunta-l modi ki surji paixão pa múzika? Di undi ki el ta fla? El ka El ta ten te ki, se ten ki fla, ben el nha ten mãe, sa repa É isso pode mesmu, N é kria txa. ku nha mãe ta faze isu. E el e isso, por exemplo, se mim que for uma pessoa coerente, por exemplo, no que é que me crê, a maneira como transmite isso, Yeah. por exemplo, para público e para filho, né? Pois é. Então acho que isso depende de de boa pessoa, boa personalidade. Mesmo é um rapper, um querer cantar rap, me bem fazer e me bem manter, até me assumir a responsabilidade e ainda tem muito mais coisas fortes, Fabiano, tá a ver? E modi ki ser, modi ki bu ta odja atualidade rap crioulo? Tá super nice, hein? Tá super nice e, por exemplo, como a mim tá viver a Portugal, botou a maneira que pessoal hoje em dia já é tipo para além da só música, né? É um estilo. Agora pessoas querem tudo falar crioulo. Na, mó, bota bem na tuga, bota bem. Toda gente quer Quem falar surta na crioulo. crioulo. Falar crioulo, sim. Tipo, tem alguém que está a falar crioulo badiu, mas que mim. Yeah. Mó, tudo branquinhos, tudo portuguesinhos assim. Já, já ouvi essa falar próprio, tá até tá Tá racha, tá falando, minha mãe, é mole. Tá mostra referência, ouve música de tal e tal e tal para poder aprender crioulo. Sim, próprio. E saber que isto, e é, isto tem aquele crioulo cheio de aquele crioulo que isto aprender por lá na Portugal de bairro. yeah. Então é interessante perceber e entender maneira que nós crioulo tita sair no mundo e tita ser respeitado para cantar sem língua também. Yeah. É super nice olha, essa mudança e essa forma que nós tita inserir nos mercados. Verdade. E normalmente rap sempre tem, sempre, chega a sempre, de vez em quando, alguns artistas que te dá beef Yeah. para um, beef para outro. Mora que tu olhas beef na rap, de algum manda algum para algum artista. Não, nunca mandar porque me teu teu focado na minha cena e se tiver beef, por exemplo, beef, depende. Se for um cena assim bem feito, why not, né? Yeah. Mas agora, a mim se não tiver beef má uma pessoa, né? Acho que me tem outra forma de resolver as as Pois é. mim, não, minha de tempo. Essa foi a música mais interessante. Pô, Mas música- sempre te espera aquele outro para Se uma música tu gasta gente dinheiro, vai para o estúdio, vai gravar, falar de outra pessoa. Vai mandar lá. Não, minha, se ele quer te dar dinheiro, é de ser claro, ninguém dá bem. Vou perda de tempo. Essa foi essa foi uma mata estica rap, mata público sempre te espera e momento para aquele outro responde. Sim. Não, mas também tem. Minha pensão é: tem estúdio, tem que pagar estúdio, tem master, tem mix, tem. Não, Yeah, credo, vai só paga te gasta tudo que ela dinheiro. Corresponde uma coisa que pode responder pessoalmente. Oi, olha ali. Ainda se ele te dá um visibilidade ou alguma Yeah. coisa assim, isso sim, porque te vale a pena. Yeah. Agora só para. Ficar muito cor. Preto. E qual que foi o momento mais bonito da tua carreira? Momento mais bonito da minha carreira. Epá, tudo, cada vez te, Está a ser mais bonito, né? tenta ser Você mais evolui. bonito, tenta ser mais bonito. Ah, meu Deus, já é um momento. Epá, cada um tem um peso diferente, né? Uhum. Cada um tem um peso diferente. Ah, pá. Mó. Era para ser esse ali, né? Mas coronavírus vai. A mim tá falando assim. O momento bonito mais era pra bonito ser- agora da minha carreira tive de ser de Canadá. Nunca vou dizer. Ah, então Tive começa- Ah, Ave Maria, lembrei de ver! Não, e ele é uma coisa que tinha pessoas a correr atrás, te tenta crer, né? Uhum. Que é para ter um certo reconhecimento. Acho que tita, yeah, tita bem, mas nunca poder falar. Então, coisa Yeah. se tudo na. Se tudo coberto ainda. Já já, já, já eu Se Deus sei. quiser. E o Yeah. momento mais difícil, vou. Estará para falar, não? Momento mais difícil? Yeah. Ah, Ave Maria. Foi realmente o momento mais difícil. Até agora fui quando, logo quando iniciar. Um começou a trabalhar com um certo pessoal, né? E que eu não tinha um trabalho tudo feito. Pessoal, esse é um conselho agora para tudo, hein? É, pessoas que vão ter logo um impacto, e tudo gente está bem, né? Tudo gente está bem o que é que está a acontecer. Boa, tem que saber escolher, porque às vezes pessoas te falam de teu e és que te dizer nada. E me sofrer disso. Me trabalhar, me investir tipo um ano e tal, de trabalhar com pessoas que me trabalho que sei e que para nós te, te, supostamente te, te perder tempo, porque depois ele que, foi um, ele que tem credibilidade no que é que ele está a dizer, e isso ele implica tudo uma estrutura, que foi só mim, foi outras pessoas também que estavam envolvidas. Epá, então, ele tipo, bota pôr um sonho, bom sonho na mão da outra pessoa, e como ele é bom sonho, ele é daquela pessoa, ele que tem importância para ele. Então, o que é que vai acontecer? Se ele pôr para lá ou se ele pôr para ele, tanto faz. Ou se ele Yeah. quer seguir, tanto faz. Foi o que consegue mim. Então, desde que ele volta lá, me dizer, vou ver Cíntia, Nitri, pegar bom sonho, vou pôr na boa mão, vou correr atrás de boas coisas, acabou de Yeah. esperar Às para vezes ninguém. deixa para Não, alguém. acredito. É fodido mesmo. Nunca estou a fazer, nunca mais mesmo. E qual que é os próximos projetos? Ou que pode falar? É, meu próximo projeto real, é que assim, é lançar também Um próximo projeto é, é, pronto, é tipo, é um, uma participação agora interessante. Que tem, não check, que tem um impacto super nice na nossa comunidade e fora também da nossa comunidade, né? Mas um artista que é conhecido dentro da nossa comunidade também e fora da nossa comunidade, né? Eu acho que é uma coisa bonita que também trazer uma certa união, hein? Que ainda nunca tinha olhado, não te ouvi falar na tais uniões, né? Blá blá blá, mas nunca estou ele em termos de projeto e acho que tem de acontecer isso. E depois tem mais um novo lançamento de meu que não te a projetar, que está ainda na banho-maria. Está no andamento. Yeah. E também está 6 anos? Ou no próximo ano? Em princípio, ano, se Deus quiser. Ok. E já na reta final, né? Qual que é a mensagem que você deixa para os fãs, as pessoas que têm estado a ouvir? Epá, besouro ser besouro, acima de tudo. É independentemente, né? Usar a cabeça, besouro decidir, besouro ter um objetivo bem específico, né? Para besouro poder ter um QMI e decidir o que é bom, o que é melhor. Do resto, olha, para o coração, fé no pai, que gasta dinheiro à toa, nem parar de dizer parar à toa. Foco na besouro de missão e besouro ser uns jovens instruídos de manhã, né? É isso. Pois é. Bom, então o momento é para subir o volume para Mari. Coisa que era. Coisa que é, né? Fazer um rapper entrevista sem pedir para fazer um freestyle, né, filho? Ave Maria, não vai? Então deixa chutar lá, deixa bem. Ok. Minha novo single é que sei, né? É, não vai? pode ser, pode ser, pode Sim, ser. nada na promoção, pessoal. É, Flado mulher que te repa, hoje anta entra na beat e te acaba com esse. Flado mulher que é direta, ma hora que nega que me se repite duas vezes. Ah, se tá caga na dora, te explorem a vida no pulso Pandora. Pode dizer que eu sou fina, minha firma da hora, vem, vem atrevida, ele com chama não bode, ele chamam de bandida. Ei, ele sabe se acha que em barriga. Se assunto é guita, chantando corrida, correria atrás daquele papel. Pede Deus para que livram dele. Cima pu, trazem aquele bom mel. Um tênis pug, boca bloqueia mel. Competição, tô já no espelho. Com cheio na Insta e a um beijo. Crepa monta no carro, beijo. Crepa roda no modo lento. Mas tá focado nem estágio, luta todo dia para ter três salários. Depois de nitro, tudo é plágio. Um tênis cogumelos, pensado memário. Ah, união tá fazer força bem com um amigo sem guerra, não fazem homenagem. Já nem tenho a mente aberta há muito tempo que eu parti o meu crânio. Epa, e falar mulher tarefa assim. Ai, ai, ai. Mulher tarefa assim. É. Ok, Nitra, então obrigada por estar Obrigada aqui na eu. partilha. Esse momento, né? Yeah, esse momento. Esse momento que tem que ficar na história, mulher tarefa assim. Esse E mesmo. não te desejo tudo de bom na carreira, que os projetos realiza, os sonhos, tudo realiza. E a hora que lança qualquer coisa, a porta sempre aberta. Obrigada pelo convite, um beijinho pessoal lá de casa. Estamos juntos. Rádio Cidade, sempre com o bom na primeiro lugar.